O'r diwedd, mae antur diweddaraf Nathan Drake yma, Uncharted 4, ei Thief's End. Ar ôl amser pleserus iawn yng nghwmni hen neit a'i gyfeilliau, mae Fideo Wyth yn falch i ddweud fod yr hyd a lledrith dal yna, ac yn sicr fydd y gêm yma ar ein rhestr fer am gêm y flwyddyn. Dyma campwaith o rhan dweud stori sy'n cydio'r sylw ac sy'n denu chi boeni am yr arwyr, trwy cadw gyfaill i sgwrsio a chydweithio efo neit ar y sgrin am rhan fwyaf y gêm. Mae cymeriadau credadwy a dwfn yn datblygu o'ch blaen. Mae hyn yn cysyniad syml, ond hynod effeithlon ar gyfer dweud stori. Mae'n syndod mae'n cael ei defnyddio cyn lleied mewn gemau fideo yn edrych na cymeriadau unig a myd. Mae yna set pieces gwych a vistas syfrdanol, ond yn darnau bach o hiwmor a bywyd cyffredin sy'n sicrhau eich bod yn poeni am y canlyniadau. Gwelir neit ac Elaine yn cystadlu dros bwy sy'n golchi'r llestri enghraifft. Mae yna hefyd darnau bach ad hoc yn helpu i greu cymeriadau byw sy'n adweithio i dewisiadau gwahanol y chwaraewr. Megis Elaine yn gweiddi arnau i frysio neit pan o'n i'n chwilio am hen drysor yng nghornel bach anghysbell. Nice view. You didn't hear me? When? Back there. I called out to you. I didn't hear you. Why, were you worried? I was worried you got distracted. I'm distracted now. What's that supposed to mean? Nothing. Shall we? Yeah, let's. Roedd y gêm wreiddiol yn deitl i lawnsio'r PS3, ac wedi dais i gwrllwyddiannus iawn i'r hen blatfform, dyma'r ymgais gyntaf ar gyfer PS4. Mae yna elfennau newydd y tro hyn, efo rhai yn gweithio'n gwell na'i gilydd. Mae yna mecanig newydd i ddefnyddio rhaff, sy'n ychwanegu amrywiaeth da mewn sawl darn. Yna, mae yna mecanig i bigo pacedi, sy'n cael ei ddefnyddio unwaith yn unig, ac wedyn yn cael ei anghofio'n llwyr. Gweler hefyd dylanwad campwaith arall Naughty Dog, The Last of Us. Defnyddir effeithiau llwch a golau i creu awyrgylch amazing, ond mae'r sgyrsiau dywysol teimlo bach fel collectible arall diangen, yn enwedig pan fod sgript mor dda a deialog achlysurol credadwy yn barod. Ond i veterans y gyfres, diffyg elfen oedd yn presennol ar y PS3 sy'n siomi tro hyn. Heb greu ormod o spoiler, mae darn trydydd y gêm ychydig yn fflat os oes gennych disgwyliadau wedi ei seilio ar y 3 gêm gyntaf. Efallai ni fydd hyn yn amlwg i bobl newydd i'r gyfres, ond mae'n dewis od, yn enwedig pan fo'r gêm yn ein atgoffa'n uniongyrchol am elfennau plot y trilogy greiddiol ar sawl achlysur. Neit yn grwydro trwy hyn bethau yn y loft, ac hefyd elfennau dar multiplayer enghraifft, sy'n ein arwain i ddarn olaf yr Adolygiad. Taw'r ymgyrch stori yw'r prif atyniad, mae rhan multiplayer yn digon hwylus hefyd. Mae yna mechanics unigryw sy'n helpu i chi deimlo eich bod yn rhan o fyd ehangach Uncharted. Erbyn hyn, mae yna sawl patch hefyd i wella'r profiad ar-lein. Gorau oll i'r helwyr troffi yn eich plith. Mae'r troffiau y darn yma yn rhai synhwyrol iawn sy'n canolbwyntio ar ddysgu'r mechanics yn hytrach na grindfest diangen a diflas. I gloi felly, mae Uncharted 4 yn ychwanegiad gwych i un o brif gyfresu exclusif y PlayStation. Mae yna hwyl a sbri di-ri wrth ddilyn neit a'r griw ledled y byd. Mae yna siampl hynod o sut gall gemau fideo creu stori a phrofiad rhyngweithiol gwell nac unrhyw gyfrwng arall. Mae Naughty Dog yn heiddi pob clod am ymdrech benni gamp a llawn chrefft. Dwi ddim yn berffaith, ond mae'n sicr yn gêm da iawn, a dylse fod yn rhan o gasgliad unrhyw un sy'n mwynhau stori da.